Libur udah tiba, libur telah tiba. Aduh, liburan kemana nih ya? Opik, gue mau ajak pelesiran. Gue telepon dulu ah. Lebaran udah seminggu kagak ada yang datang ke rumah gua. Pada ngapa tau, sensi banget, giliran ke rumah orang kaya aja pada datang. Kue kan udah banyak ini gua. Walaupun kue udah tahun 2 tahun yang lalu. Nggak apa-apa, paling gua. Orang susah pasti lagi tidur ini. Ya, orang susah lama banget lagi ngangkatnya. Molor mulu. Siapa lagi nelpon nih? Ya, si Ijul. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu di mana? Lagi di rumah. Lu mau gua ajak pelesiran? Pelesiran? Boleh. Yuk, gua mandi dulu ya. Iya. Iya, lu mandi rapi-rapi. Gua mandi dulu rapi-rapi. Udah, pokoknya kita jalan-jalan sama Masya. Yaudah ya, gua ke rumah lu nih sekarang. Ya udah. Ya. Oke, gua mandi dulu. Ya, siap. Taruh, lupa dimatiin. Ya, dia bisa. Ke rumah aja. Gua mau pelesiran, mau jalan-jalan. Sama ibu diem aja di rumah nungguin tamu, orang ada yang datang. Mantap, mandi dulu. Bulet banget, kita bulet dong. Jenggol lagi naik, Bang. Iya, Bang, lagi mahal. Mahal ya? Nanya doang saya. Udah mandi belum jadi bocah ya? Gue telepon tadi. Lah, nutup rumahnya. Set, di Opik tadi gue telepon dia nyaut. Pik. Assalamualaikum. Opik. Bang. Pik. Mana sih? Pintu kagak kekunci nih. Orang susah. Pik. Orang susah kuenya banyak banget. Nih bangsa kalau dia lebaran ke rumah orang dia minta ini nih dibawain pulang. Pik. Pik. Mandi lama amat, Pik. Jangan rapi-rapi, jangan wangi-wangi, lu mah tetap aja benguk. Gua makan apa kali ini ya? Enak nih kayaknya nih. Biskuit. Gue cobain deh, Pik. Gue makan biskuit, Pik. Tadi kosong, Pik. Buset, kosong pakai dipajang di meja, di lantai. Orang susah. Gua mau makan dah, gue takut. Jangan-jangan udah pada expire ini. Gue. Kalau udah datang. Lu rapi amat. Lah kan mau pelesiran. Nah itu segala bawa tikar pandan, lu mau nguburin jenazah? Enak aja lu. Ntar kan di sono kita kagak nyewa ini, nyewa orang. Kita pakai ini, pakai tikar kita bawa. Ah, gak usah bawa gini-ginian. Lah, bukannya kita persiapan. Ya tapi namanya hidup juga lu bawa tikar. Iya, daripada ntar kita nyewa sama orang yang nyewain. Udah siap ini? Ayo, berangkat. Berangkat. Udah. Emang kita mau kemana sih? Udah pokoknya kita ke taman yang ada hijau-hijaunya aja. Oh iya, Mak. Kan ke tempat pariwisata mah belum boleh, ditutup sama pemerintah. Belum boleh ya? Dah. Kenapa sih kagak boleh emang? Covid. Ya iya sih Covid makanya ikut-ikut. Udah pokoknya yang hijau-hijau. Ada luas-luasnya taman. Oh gitu. Tenang aja. Oke, siap. Ih, lu bawa makanan apa enggak? Lu bawa dong, ntar kita kelaparan. Yang mana yang kudu bawa? Semua kalau perlu mah ntar biar kita kagak beli lagi. Iya. Lu bawa dah. Yang gua bawa. Udah siap lu ya? Udah dong. Gua ini cuma. Ayo. Iya deh ya. Buruan. Ini Ayo. kunci. Mana ya? Tutup pintu rumah lu. Ya udah. Tak ada milang. Ya. Bersiran mukanya. Dah. Di sini mah ya. Kan gua bilang serba ijo-ijo. Ini semua kan ijo no lapangan. Ijo juga ini mah deket rumah gua. Udah, yang penting gratis. Lu kan kagak punya duit. Orang ngapain itu? Enak kan? Lu berdua pada ngapain sini? Lagi pelesiran. Nah ini buat tempat main bola, bukan persiran. Lu mau ikutan? Ini duduk. Ceh, ogah gua mau latihan bola. Emang ngapa sih kagak boleh? Sombong amat. Gak punya bola. Kagak boleh nih. Kagak, udah bubar. Lu katanya kampung lu lagi, lu nurut aja lagi. Ah. Orang juga kita mau pelesiran bang, setahun sekali emang kagak boleh apa? Kagak boleh lagi corona sekarang. Corona lu main bola rame-rame boleh. Lah sehat. Dasar kayak ular. Ular. Buset deh, bertabuk Gue, ini Bang. nih. Boleh lu, mobil bapak gua lu. Gue bang lu lagi ya. Apa gua? Ah, ketek ular. Ini lagi naik bang. Ya bang, mahal ya. Hanya doang saya. Ya, hobi belum bagus juga kalian ya. Ini lagi mahal bang. Ya bang. Kurang kata-katanya. Jengkol lagi mahal bang. Iya lagi mahal bang. Pusing. Oke, gimana ya gue nggak Boleh. Iya. Gua jamin bola ada sama. Merah, rolling, action. Aduh, gue banyak-banyak udah lebaran seminggu kagak ada yang datang ke rumah gua. Kenapa tau? Harus tau lu udah 2 tahun yang lalu. Makanya juga banget. Apa? Hijau. Ah, bunyi lu. Ya, hijau lagi. Alah, balik sana. Ada di sana. Closing, suara dinding lagi. Kamera rolling, action. Gue. Baru dulu datang. Rame amat. Ya kan mau pelesiran. Ya itu segala bawa tiga pandang. Lu mau ngumpulin jenazah? Enak aja lu. Ntar kan di sana kita kagak nyewa. Ini nyewa orang. Kita pakai tiket kita bawa. Ya. Lu diam-diam continuity. Jangan lupa like and comment and subscribe Noel TV Official. Lucunya rame.